A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv ieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang dongh maaih qangx duqv muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo duqv gapv zunv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Yie Jiem En Fin-Saeng duqv maaih qangx caux jienv mbuo yiem naaiv jiu tong yiem naaiv leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh Sou. Liuz laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo maaih dienx taaih weic taan Ging-Sou, weic orn laanh nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo yiem ndau wuov ganh norm deic-bung fai ganh norm jiu-baang, ganh norm laangz, mv baac haih muangx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei za'eix dongh Tin-Hungh koi jauv bun mbuo Iu-Mienh maaih mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv daaih haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh orqc. Gunv hnangv nor, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix weic longc naaiv dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx, yaac longc dienx taaih weic ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Ih hnoi mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou da'luoqc zaang. Liuz naaiv ih hnoi mbuo oix jiez gorn mangc taux da'luoqc zaang yiem Gong-Zoh Sou orqc. Se gorngv haaix dauh maaih ndau wuov Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi yaac lomh nzoih caux jienv doqc. Liuz mbuo manc-manc doqc jienv mingh bun Ging-Sou nyei waac haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Liuz Singx Lingh ganh oix longc Ging-Sou nyei waac porv mengh bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux yiem jiu-baang hnangv haaix nor ginv gong-mienh fu-sux Tin-Hungh orqc, fai hnangv haaix nor ginv gong-mienh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'luoqc zaang, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor liepc jiu-baang liuz hnangv haaix nor ginv gong-mienh weic fu-sux Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc za'eix dongh ninh mbuo gorngv taux fai Tin-Hungh oix mbuo ei jienv ndau wuov jiu-baang dongh ninh mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc weic ginv gong-mienh orqc. Bun mbuo koi Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Wuov deix caamx zanc-zanc maaih mienh tim bieqc daaih zoux sai-gorx jaa camv jienv faaux. Zoux gau gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh ngopv gorngv Hipv^lu waac nyei Yiutai Mienh, weic zuqc hnoi-hnoi juangc ga'naaiv kuei zuqc gorngv Gikc waac wuov deix nyei auv-guaav. 12 dauh gong-zoh ziouc heuc sai-gorx mbuo daaih zunv mbuox ninh mbuo, Yie mbuo guangc jienv maiv zunh Tin-Hungh nyei doz mingh liuc leiz juangc auv-guaav se maiv horpc. Gorx-youz aac, yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz oix zuqc ginv siec laanh mienh, dongh maaih mengh dauh longx, maaih Singx Lingh buangv hnyouv, yaac maaih cong-mengh nyei mienh. Yie mbuo oix paaiv ninh mbuo liuc leiz naaiv deix gong. Yie mbuo ziouc haih longc nzengc hnyouv daux gaux zunh Tin-Hungh nyei doz. Zuangx mienh haiz naaiv deix waac ninh mbuo horpc hnyouv nyei, ziouc ginv Se^te^fen. Se^te^fen sienx duqv longx haic, yaac maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Ninh mbuo aengx ginv Filipv, Bo^ko^latv, Ni^kaa^no, Ti^mon, Baan^me^natv, caux yiem An^ti^okc Zingh daaih nyei Janx, dongh gan Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh wuov dauh Ni^ko^lau. Zuangx mienh dorh naaiv deix sai-gorx mingh gong-zoh mbuo wuov. Gong-zoh mbuo ziouc maan jienv ninh mbuo daux gaux. Nqa'haav Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, sai-gorx nyei soux mouc gunv zoux gunv camv jienv faaux, aengx maaih sai mienh camv nyei daaih sienx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou nyei waac orqc, bun mbuo haih ei jienv zoux. Weic naaiv mbuo lomh nzoih nqipv m'zing nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh meih ndau wuov maiv guangc yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic siev maengc zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Liuz meih liepc jiu-baang yiem naaiv baamh gen weic longc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc jiu-baang weic taan Ziouv nyei kuv fienx, yaac weic longc jiu-baang dongh ndau wuov zunh cuotv Ziouv nyei kuv fienx, ndau wuov fungx haengh douh cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, dongh yie mbuo doqc liuz nyei Ging-Sou naaiv, bun yie mbuo haih mengh baeqc gorngv hnangv haaix nor haih lorz mienh zoux Ziouv nyei gong yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv haaix nor haih lorz mienh dongh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zuotc jienv gong-zoh mbuo nyei nyungc zeiv weic ginv gong-mienh, weic ndau wuov lorz Ziouv nyei gong-mienh fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dorh ziex Tin-Hungh oc, weic naaiv buonv Ging-Sou ih hnoi mbuo hoqc nyei hoqc dauh se ginv gong-mienh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc mbuo buatc taux naaiv norm ziangh hoc sai-gorx mbuo fai gong-zoh mbuo yiem da'hmz zaang bieqc taux da'luoqc naaiv, maaih caamx mienh jiez gorn sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Yiem gong-zoh nyei ziangh hoc dongh ninh mbuo zunh kuv fienx jienv mingh, maaih mienh sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Yaac maaih sai mienh yaac sienx, Yiutai Mienh yaac maaih daaih sienx camv. Weic naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz cingx daaih maaih i guanh mienh dongh ndau wuov maiv dorh goih fai ndau wuov maiv bieqc hnyouv, maiv mienh liuc leiz maiv taux, se gorngv taux auv-guaav nyei i guanh auv-guaav. Da'yietv guanh se dongh gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh nyei auv-guaav aengx caux ndau wuov gorngv Hipv^lu waac nyei Yiutai Mienh nyei auv-guaav. Weic naaiv ninh mbuo maaih ndau wuov mienh camv daaih sai-gorx mbuo liuc leiz maiv taux. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih maaih waac-ngopv. Ging-Sou gorngv yiem da'yietv yiemc gorngv, gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh ninh mbuo jiez gorn ngopv Hipv^lu, gorngv Hipv^lu waac nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc hnoi-hnoi juangc ga'naaiv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv dongh ninh mbuo ndau wuov bun ndau wuov auv-guaav nyei lai-hnaangx, kuei zuqc gorngv Gikc waac wuov deix nyei auv-guaav, weic zuqc ninh mbuo mienh liuc leiz maiv zaaic. Weic naaiv cingx daaih gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo cingx daaih hnangv haaix nor liuc leiz mbenc. Weic zuqc sai-gorx mbuo yaac hiuv gorngv ninh mbuo nyei gong hnangv sai-gorx ganh gorngv, se gorngv ninh mbuo guangc jienv maiv zunh Tin-Hungh nyei doz mingh liuc leiz juangc auv-guaav se maiv horpc. Weic naaiv ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo nyei ndau wuov jiu-baang nyei gong se longc jienv haic nyei gong, se benx lingh wuonh nyei gong. Liuz aengx maaih nyungc gong dongh se oix zuqc mbenc sic fai mbenc haaix jangx benx borng-buoz mienh dongh tengx goux mangc jiu-baang maaih nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor. Mv deix gong oix zuqc benx yietc nyungc gong. Se gorngv gong-zoh fai zoux fin-saeng nyei mienh ndau wuov longc ziangh hoc nzengc taux naaic deix jauv, ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc daaih guv jienv daux gaux, guv jienv ndau wuov mbenc Ging-Sou nyei waac, fai zunh doz njaaux Ging-Sou. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc mienh dongh benx borng-buoz mienh fai qiemx zuqc mienh dongh oix zuqc bieqc daaih tengx. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ninh mbuo jiez gorn ginv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc ih hnoi mbuo oix gorngv se ninh mbuo maaih za'eix hnangv haaix nor ginv gong-mienh weic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, fai ginv borng-buoz mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux naaiv norm dorngx. Liuz mbuo lomh nzoih mangc nyungc zeiv, se gorngv mbuo nyei jiu-baang qiemx zuqc taux ziangh hoc mbuo oix zuqc ginv gong-mienh ni, fai yiem mbuo nyei wuic dorngx mbuo maaih mienh camv daaih liuc leiz gong maiv zaaic, hnangv haaix nor hnamv taux naaiv deix gong-mienh, hnangv haaix nor ginv ninh mbuo lorz mienh daaih tengx div fai borng-buoz zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai yiem jiu-baang gu'nyuoz fai ni. Naaiv se benx nyungc zeiv dongh Ging-Sou fiev daaih maaih yietv maaih nyeic, bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac ei jienv naaiv nyei za'eix weic ginv gong-mienh orqc. Weic naaiv cingx daaih mbuo mangc longc jienv naaiv norm dorngx da'yietv, mbuo se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou mbuo cingx daaih buatc yiem da'luoqc zaang da'faam yiemc gorngv, Gorx-youz aac, yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz oix zuqc ginv siec laanh mienh. Da'yietv longc jienv nyei gong-mienh, dongh oix zuqc yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Gong-mienh fai dongh oix zoux jiu-baang nyei gong nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh. Mbuo maiv haih mingh ginv ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih liuc leiz jiu-baang nyei gong, zeiz nyei fai? Weic naaiv Bide fai gong-zoh mbuo gorngv, Gorx-youz aac, yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz oix zuqc ginv siec laanh mienh. Da'yietv norm dorngx longc jienv haic mbuo buatc ninh mbuo nuqv jienv se yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz. Ginv nyei mienh oix zuqc yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz. Oix zuqc yiem jiu-baang hlo faaux fai oix zuqc nziepc nzingx hnyouv, liepc dingc hnyouv, za'gengh maaih hnyouv hnamv jiu-baang nyei mienh, fai ninh nyei maengc, ninh nyei ziangh hoc ninh taux naaic gapv zunv jorm hnyouv yiem naaic jiu-baang nyei mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv longx taux jiu-baang nyei jauv, fai ninh maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang, ninh maaih hnyouv dingc hnyouv caux wuov norm jiu-baang hlo faaux liepc ninh nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih naaiv nyungc mienh dongh Ging-Sou gorngv yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz bun cing hnamv Tin-Hungh yaac hnamv jiu-baang nyei mienh, ginv ninh mbuo daaih weic zoux Ziouv nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc longc jienv nyei mbuo maiv haih ginv cuotv liuz jiu-baang gu'nyuoz maiv maaih mienh gaux duqv ginv, fai maiv maaih dongh naaiv nyungc mienh. Yie hnamv daaih longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai bun taux mbuo nyei jiu-baang. Mbuo maiv gunv jiu-baang hlo fai faix, maiv longc jienv, mv baac longc jienv dongh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz. Weic naaiv yietc norm jiu-baang maaih nyei gong-mienh fai jiu-baang mienh muoz-doic, Tin-Hungh liepc wuov norm jiu-baang. Tin-Hungh yuoqc wuov deix mienh gapv zunv yiem wuov. Weic naaic yietc zungv nyei sienx Ziouv nyei mienh nyei jiu-baang mienh muoz-doic, dongh puix duqv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv norm jiu-baang. Weic naaiv da'yietv longc jienv se yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz. Weic naaiv maiv gunv mbuo nyei jiu-baang yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, benx haaix norm jiu-baang, mbuo oix zuqc hnamv taux gu'nyuoz jiu-baang nyei mienh ndaangc, dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hnangv haaix nor ginv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo aengx mangc ei jienv Ging-Sou. Da'nyeic, zuqc ginv nyei mienh fai haih zoux fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei mienh, yiem da'faam yiemc oix zuqc ginv dongh maaih mengh dauh longx. Da'nyeic norm dorngx dongh mbuo zuqc hnamv taux se maaih mengh dauh longx nyei mienh. Weic haaix diuc maaih mengh dauh longx? Maaih mengh dauh longx ndongc haaix longc jienv bun taux zoux fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo aengx mingh mangc yiem ndau wuov da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang, da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang da'betv mingh taux 13 yiemc oc, mbuo duqv buatc taux ndau wuov Baulo sai-diex duqv fiev muonc bun Ti^mo^tai, dongh ninh liuc leiz jiu-baang yiem E^fe^so Zingh jiu-baang. Taux ziangh hoc ninh oix zuqc hnangv haaix nor ginv gong-mienh, dongh borng-buoz nyei mienh, zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv duqv gorngv muonc gorngv taux jiu-baang nyei borng-buoz mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang da'betv mingh taux 13 yiemc, dongh gorngv muonc gorngv borng-buoz mienh, da'yietv oix zuqc maaih mienh taaih, ninh nyei maengc oix zuqc maaih mienh taaih. Da'nyeic ninh gorngv waac kaux duqv zuqc. Eix leiz ninh gorngv nyei waac kaux duqv zuqc. Mv zeiz la'guaih gorngv maiv maaih hniev-daauh fai gorngv waac daaih mbuo sienx maiv duqv, kaux maiv duqv, bungx hnyouv maiv duqv. Hnangv naaic longc maiv duqv, weic zuqc zoux jiu-baang nyei borng-buoz mienh gorngv nyei waac oix zuqc kaux duqv zuqc. Liuz da'faam maiv hengx hopv diuv. Weic naaiv hopv diuv nyei mienh maiv haih zoux borng-buoz mienh. Da'feix maiv mauv zinh nyaanh fai zinh zoih, maiv maaih hnyouv mauv taux baamh gen nyei jauv, gauh camv mauv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Weic naaiv zoux borng-buoz fai fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei mienh nyei borng-buoz mienh oix zuqc maaih hnyouv mauv taux Tin-Hungh nyei guoqv, mauv taux lingh wuonh nyei jauv gauh camv dongh mauv taux zinh zoih. Da'hmz maiv maaih dorngx daanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, longc jienv nyei weic zuqc se gorngv mbuo maaih wuov maaih naaiv daanh haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Da'luoqc maiv gorngv waac-huv. Gorngv nyei waac zuqc benx waac dongh kuv muangx. Gorngv liuz haih ceix duqv mienh nyei lingh wuonh. Gorngv liuz haih yuoqc duqv mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv gorngv waac-huv nyei mienh nyei nzuih maiv haih zoux borng-buoz mienh. Liuz da'cietv gorngv zanv duqv ganh. Liuz yiem maanc sic hnyouv zingx, zanv ganh yaac hnyouv zingx, longc nduqc dauh auv. Naaiv se borng-buoz mienh, gunv longx fu'jueiv caux biauv zong mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun Ti^mo^tai, weic bun ninh hiuv duqv gorngv borng-buoz mienh yiem jiu-baang fai dongh ginv gong-mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc maaih mengh dauh longx, oix zuqc maaih naaiv deix nyungc zeiv weic zuqc naaiv deix mienh ninh mbuo maaih buonc liuc leiz Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih longc jienv nzuonx taux Gong-Zoh da'luoqc zaang, dongh jiu-baang jang-jang hiaangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc maaih nyungc zeiv longx hnangv Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz cing-nzengc benx jiu-baang cing-nzengc, Liuz Tin-Hungh hiuv duqv gorngv jiu-baang oix zuqc maaih yietv maaih nyeic, oix zuqc maaih gapv-jaaix, oix zuqc maaih haaix nyungc dongh haih tengx duqv jiu-baang, haih ceix jiu-baang. Weic naaiv borng-buoz mienh, ginv gong mienh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, oix zuqc hnamv taux ninh mbuo maaih mengh dauh longx nyei mienh. Mbuo nzuonx yiem Gong-Zoh sou 6 zaang 3 yiemc, da'faam norm dorngx longc jienv se maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Maaih Singx Lingh buangv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh haih zoux gong-mienh fai ndau wuov fu-sux Tin-Hungh, wuov laanh mienh oix zuqc maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Bun cing naaiv dauh mienh se yiem Singx Lingh maaih maengc yiem Singx Lingh, fai Singx Lingh nyei maengc yiem wuov dauh nyei ziangh maengc biux mengh cuotv. Se gorngv mbuo haih gorngv hungh hec se hnangv naaiv, wuov dauh nyei ziangh maengc oix zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv Singx Lingh buangv hnyouv bun cing gorngv, wuov dauh nyei ziangh maengc maaih Singx Lingh nyei biouv mbeux cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc bun cing ninh za'gengh benx dongh zoix yungz daaih nyei mienh. Ninh za'gengh benx yietc dauh dongh maaih ziangh maengc zuangv Tin-Hungh, zuangv Ziouv Yesu, fai maaih ziangh maengc dongh maaih Singx Lingh nyei biouv yiem ninh nyei hnyouv, maaih Singx Lingh buangv hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv zoux ndau wuov gong-mienh dongh Tin-Hungh oix longc nyei gong-mienh dongh gong-zoh nuqv jienv gorngv longc jienv nyei se maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih ziex dorh sienx Ziouv nyei mienh maaih Singx Lingh, mv baac Singx Lingh maiv buangv hnyouv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo goiv hnyouv nzuonx sienx Tin-Hungh, mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo zipv Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Zeiz nyei orqc? Mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov laanh mienh duqv zipv Singx Lingh yiem ninh nyei ziangh maengc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo zipv liuz Singx Lingh, mv daan mbuo naaic, oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc, buangv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh mbeux cuotv yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo hnamv nyei jauv, yiem mbuo zoux nyei sic. Naaiv se Singx Lingh buangv hnyouv, bun cing maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei ziangh maengc biux mengh cuotv. Mbuo gorngv nyei waac jiex daaih gorngv waac maiv benx muangx. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, wuov laanh mienh nyei ziangh maengc gorngv nyei waac kuh muangx, yaac gorngv daaih longc duqv, kaux duqv zuqc hnangv Ging-Sou gorngv. Ninh nyei ziangh maengc goiv yienc yaac tiuv, ninh nyei apv eix tiuv nzengc. Weic naaiv maaih Singx Lingh nyei biouv, maaih hnyouv hnamv mienh, hnamv jiu-baang doic, maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv nyungc eix leiz biux mengh cuotv naaiv se benx Singx Lingh buangv hnyouv nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou, mbuo buatc gong-zoh nyei ziangh maengc, ninh mbuo jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc Bide, Yo^han mbuo, ninh mbuo gan Ziouv Yesu liuz, naaiv caamx ziangh hoc ninh mbuo nyei biux mengh Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv nyungc mienh qiemx zuqc dongh Tin-Hungh oix longc ninh mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc taux longc jienv haic, cingx daaih hitv dangh mbuo mangc gaax i ziex dauh nyei nyungc zeiv dongh maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih naaiv nyungc Singx Lingh buangv ninh nyei hnyouv dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo gong-zoh mbuo ginv weic ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Da'faam, da'feix norm dorngx dongh oix zuqc hnamv taux se maaih cong-mengh. Yiem 6 zaang 3 yiemc gorngv yaac maaih cong-mengh liuz paaiv ninh mbuo zoux naaiv deix gong. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou hnangv haaix nor mbaih, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv ndau wuov cong-mengh longc jienv jiex weic zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou mbaih, mbuo buatc ninh mbuo hietv maaih yietv maaih nyeic. Da'yietv longc jienv nyei se yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh. Da'nyeic daaih haaix nor ninh mbuo ndau wuov maaih mengh dauh longx, mengh dauh gauh longc jienv cong-mengh. Weic haaix diuc hnangv naaic? Maaih ziex dauh maaih cong-mengh longx gorx, mv baac maaih mengh dauh maiv longx. Weic naaiv longc weic Tin-Hungh nyei gong longc maiv duqv, weic zuqc cong-mengh maiv haih haih ndau wuov gauh longx gauh yaauc jiex mengh dauh. Weic cong-mengh nyei jauv longc jienv nyei weic zoux Ziouv nyei gong, mv baac maaih cong-mengh longx hnangv. Se gorngv maiv mengh dauh longx, maiv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei ziangh maengc, maaih nyei cong-mengh longc maiv duqv. Mbuo buatc ih jaax hnoi maaih nyei cong-mengh mienh maaih cong-mengh camv haic buangv lungh ndiev, mv baac mv zeiz dauh dauh haih fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Mv zeiz dauh dauh haih zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz dauh dauh haih zoux ndau wuov benx jiu-baang borng-buoz mienh yiem jiu-baang. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv maaih Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc maiv maaih ndau wuov mengh dauh longx. Ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih mengh dauh longx. Hmuangv doic fai ganh nyei nza'hmien buonc zoux zuiz maiv mengh dauh longx. Hnangv naaic maiv haih longc yiem jiu-baang gu'nyuoz zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh jiu-baang longc jienv haic dongh oix zuqc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv ginv gong-mienh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gauh longc jienv se maaih mengh dauh longx, maaih Singx Lingh buangv hnyouv liuz maaih cong-mengh. Cong-mengh maiv gauh longc jienv, mengh dauh daaih ndaangc, Singx Lingh buangv hnyouv daaih ndaangc. Weic naaiv jiu-baang nyei gong mbuo qiemx zuqc maaih Singx Lingh nyei mienh. Jiu-baang nyei gong mv zeiz zoux hnangv mbuo ganh nyei gong, dongh longc cong-mengh zoux duqv aqv. Mv baac oix zuqc longc Singx Lingh buangv hnyouv, weic zuqc benx lingh wuonh nyei gong. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc mienh dongh maaih lingh wuonh, maaih Singx Lingh, cingx daaih haih zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih lingh wuonh nyei gong caux borng-buoz mienh dongh tengx ba'tong nyei gong. Gong-Zoh gorngv yiem Ging-Sou gorngv yiem da'feix yiemc, yie mbuo ziouc haih longc nzengc hnyouv daux gaux zunh Tin-Hungh nyei doz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gong-zoh nyei gong, fin-saeng nyei gong, cuotv liuz borng-buoz mienh, fin-saeng fai gong-zoh nyei gong, maaih i nyungc gong longc jienv haic se longc nzengc hnyouv daux gaux. Jiu-baang haih hlo fai haih henv, oix zuqc maaih fin-saeng, maaih gong-zoh dongh hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv jouh Tin-Hungh daux gaux weic jiu-baang. Weic naaiv longc jienv haic. Da'nyeic norm dorngx dongh gong-zoh nyei gong fai fin-saeng nyei gong se zunh Tin-Hungh nyei doz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang haih hlo haih hiaangx, fin-saeng oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv zeiz zunh baamh mienh nyei waac hnangv. Mv zeiz zunh baamh mienh nyei doz, mv zeiz ganh gorngv baamh mienh nyei mengh dauh, gorngv waac kuv muangx, gorngv liuz haih bun mienh a'hneiv. Mv baac mv zeiz benx Tin-Hungh nyei doz. Ging-Sou gorngv zunh Tin-Hungh nyei doz. Tin-Hungh nyei doz se yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv norm-norm jiu-baang fai zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc yungz duqv jiu-baang, oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac porv mengh Ging-Sou, yiemc jiex yiemc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux fai zunh. Naaiv se fin-saeng nyei gong, gong-zoh nyei gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem gong-zoh nyei ziangh hoc jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh weic zuqc gong-zoh ninh mbuo guv jienv daux gaux, liuz guv jienv zunh Tin-Hungh nyei doz, njaaux Ging-Sou, cingx daaih jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh, qiemx zuqc maaih aengx maaih gong-mienh bieqc daaih dengv jienv ninh mbuo nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei jiu-baang ni hnangv haaix nor? Fai dongh mbuo goux njiec nyei jiu-baang ni? Fai dongh mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, mbuo tengx jienv dengv gong nyei jiu-baang ni? Jiu-baang longc nzengc hnyouv daux gaux, jiu-baang zunh Tin-Hungh nyei doz fai? Ginv daaih nyei siec dauh mienh, ninh mbuo maaih sienx duqv longx, maaih Singx Lingh buangv hnyouv. Weic naaiv deix siec laanh mienh se maaih Ste^fen, Filipv, Bo^ko^latv, Ni^kaa^no, Timon, Bon^me^natv, Ni^ko^lau, yietc zungv siec laanh, dongh ninh mbuo ginv daaih, ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuangx mienh ginv daaih. Liuz longc jienv haic, se gorngv mbuo mangc yiem da'luoqc yiemc, Ging-Sou gorngv zuangx mienh dorh naaiv deix sai-gorx mingh gong-zoh mbuo wuov, gong-zoh mbuo ziouc maan jienv ninh mbuo daux gaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc ih norm fangx zeiv nzueic haic nyei fangx zeiv, dongh hnyouv nyei fangx zeiv. Maiv gunv naaiv deix siec laanh jiu-baang doic caux gong-zoh mbuo yietc zungv maaih dongh diuc hnyouv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Yietc dauh yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong, maaih yietc dauh nyei gapv-jaaix weic zoux Ziouv nyei gong, gapv jienv benx norm fangx zeiv nzueic haic nyei jiu-baang, benx dongh diuc hnyouv nyei jiu-baang. Ninh mbuo dorh naaiv deix gong-mienh daaih siec dauh bun gong-zoh mbuo maan jienv ninh mbuo daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv hnamv taux maan jienv daux gaux nyei jauv, yiem loz-ngaengc waac maan jienv, maan buoz nyei ziangh hoc se benx hnangv jangx ceix fuqv. Maan buoz yaac benx hnangv jangx paaiv mienh, paaiv mingh zoux gong, fai paaiv mienh weic zoux Ziouv nyei gong, paaiv gong bun zoux yaac maan jienv buoz, ceix fuqv yaac maan buoz. Siang-ngaengc waac yie mbuo yaac buatc fih hnangv, nzunc baav maan buoz weic zorc baengc. Ziouv Yesu yaac maan jienv zorc baengc yaac maaih. Nzunc baav maan buoz weic ceix fuqv yaac maaih. Nzunc baav maan buoz weic orn zoux Ziouv nyei gong yaac maaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gong-zoh mbuo maan jienv naaiv deix siec laanh mienh daux gaux weic ceix fuqv ninh mbuo, daux gaux weic orn ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, yiem jiu-baang tengx jienv gong-zoh mbuo, borng jienv gong-zoh mbuo nyei gong, liuz bun jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv cingx daaih longc jienv haic bun taux mbuo jiu-baang ih jaax hnoi, Mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei fangx zeiv, dongh zuotc gong-zoh mbuo, dongh jiu-baang yiem gong-zoh nyei ziangh hoc jiez gorn liepc wuov? Maiv gunv zoux fin-saeng fai borng-buoz mienh, oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, dongh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ginv liuz gong-mienh daaih oix zuqc bun fin-saeng fai zuangx jiu-baang maan jienv daux gaux weic ninh mbuo, bun Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix gong-mienh, bun ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, orn ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yaac tengx ninh mbuo. Naaiv se benx dongh diuc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv cingx daaih haih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx. Tin-Hungh ganh haih ceix fuqv jiu-baang, haih zunh jangv jienv mingh. Weic naaiv yiem jiu-baang mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mv baac yiem jiu-baang se maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang nyei fai? Ih hnoi se gorngv mbuo benx fin-saeng, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc hnyouv daux gaux, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, longc ziangh hoc weic jiu-baang daux gaux. Se gorngv mbuo benx fin-saeng, bun mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz, mv zeiz zunh baamh mienh nyei cong-mengh, mv zeiz gorngv henh waac, fai mv zeiz gorngv njien-youh orn-lorqc nyei waac, mv baac mv zeiz yiem Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz, porv mengh Ging-Sou, bun jiu-baang hlo faaux yiem Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo benx borng-buoz mienh, fai se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh muoz-doic, bun mbuo yaac fih hnangv maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz, gapv hnyouv, gapv fiem, gapv eix weic zoux Ziouv nyei gong, weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic, mv baac ninh mbuo haih caangh laangh liuz juangc jienv mbenc naaiv kang sic, bun jiu-baang haih zoux gong jangv jienv mingh. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv. Taux ziangh hoc oix zuqc ginv gong-mienh nyei ziangh hoc, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ei jienv Ging-Sou waac ginv mienh, yiem meih mbuo naaiv gu'nyuoz, yiem jiu-baang gu'nyuoz mienh muoz ginv naaiv nyungc mienh, dongh maaih mengh dauh longx, dongh maaih Singx Lingh buangv hnyouv yaac maaih cong-mengh, weic juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm deic-bung haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev, bun mouz laanh mienh haih hiuv duqv taux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo dingh njiec, bun mbuo lomh nzoih nziex nzingx hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo buatc nyungc zeiv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh ginv meih Ziouv nyei gong-mienh, dongh Ziouv buatc haaix dauh horpc zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ginv Ziouv nyei gong-mienh, ndau wuov borng-buoz mienh yiem norm-norm jiu-baang, dongh ih zanc ndau wuov Tin-Hungh liepc daaih nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv nyei jiu-baang. Ziouv aac, tov meih tengx maiv gunv dongh zoux jienv fin-saeng nyei mienh fai borng-buoz mienh, dongh liuc leiz Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. O Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei buonc se haaix nyungc, haih zoux Ziouv nyei gong, haih jorm hnyouv, maaih dongh diuc hnyouv, maaih ndau wuov mengh dauh longx, maaih Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun naaiv deix gong-mienh maaih cong-mengh weic zoux Ziouv nyei gong. O Ziouv aac, weic zuqc nyungc-nyungc gong se Ziouv Tin-Hungh ganh a'hneiv bun yie mbuo haih zoux daaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangh, ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac, liuz haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.